Ono chwng muitu lakthai. Ditiyo kok wngkha de jaga ta phadi. Kiu kunno mote jaga ta phadi. Tabuk jaga ni bagwi sara Tripura rajyo, sara prithibi juddo choli, juddo. Jaga ni twi. Chwngni je juddo cholio. Tini ha twmang bo kwma, o phatani borok phai jaga paiphi. Tabuk Agartala sohoro o 2 jaga dam se 1 koti taka. Twmang bara sobo tong age raj amolo ba pore rogo Draupadi Mia tani borok phaio. I jinis gulano chwng bujui thai tongkha. Aro bagwi jaga kuno mote ta phadi. Tai kaisa ani ang bai bisi kok saya. Tai kaisa kok wngkha de, tini ADC o, ADC authority bai 1 kani jaga rijak Tripura somaj. O 1 kani jaga no chwng oro building tangna nangnai. Buini dopha Debbarma rok kaisa kaisa poribar, borok to doctor, engineer, keu 20,000, keu 50,000 bai tong borok, keu watwi thangkhe nok tangnai. Be chwng Tripura rokno nongni rokno chwng kaisa list khaijak, list o chwng khaijak, oro list o bojak ang, oro chini raini ro kwlangnai, nongni oro bwswk khlainai, nok tangta khlaiwi raini ro joma tongni, prottek chudri ani koimung nok bank account khaidi. Bank account khai oro to hisab rwkha, chudri ni hisab, chwng oro kaisa committee khaijak, ang raino rwkha, o je circular khaimani bono rwnai, bono phaidi, tai chwng khe jara chudri, 5 bochor por por je slide kok samani, chwng bono wngya, nok abar kwtal khe resolution kaisa khaiwi, chudri rok, chwng bono abar kwtal khe punorbosong khai kaisa record lagna nangnai, as per customary law. Nwng chudri no tongna, jodi chai hwnkhe nok slai di, slai di nangya hwnkhe kaisa resolution khaiwi, bono khlai manai as per customary law. Chwng bono rokha ma khainai. Hingke ei jinis gula chwng nongni ro sogwi naio, ebong ang ei je Totaram ni, Totaram Tripura ni boni tumung chamung, boni activities ang onek din age suporichito, o chini sobse Krishna bhokto, hingke tai kisa ro paimai tongo, borok bai chwng bai jogajog wngwi puila ang Krishna bhokto ni nogo phaiwi mai chaphika, aiphuru Kolibari o headmaster bai Ranjit Debbarma. Ang di o Totaram ni je nok je oro tongo, oro at least 7.5 kani, 3 ekor jaga. Tamani bagwi school block khe government rok ongo mana hwnkhe nini 7.5 kani aswk CBSE board ni approval manya. Bini bagwi ang saka nwng jehetu tongo, oro 7.5 kani kaisa jaga dekhai bo nwng, nwng Noatia rok bai kwbangma jaga rijak ang sai mano. Bini obodan oro. Gini oro, Tripura Totaram tongnai rok bo 7.5 kani kaisa jaga di. Chwng Totaram ni bondo tong chwng chublai butu phai ro dokhol khainani kuno proshno ya. Totaram dokhol khaiba ek to chwng chublai butu bai ek to chublai butu oro kaisa sini. Bo sao chesta khainai borok ano khaiya hinwi. Ang koikha on behalf of Totaram, on behalf of Chublai Buthu, on behalf of Chudri torof theke ani koimung nwng borokno 3 ekor kaisa jaga rwdi nwng tongsa. Jate chwng oro chini somaj bebosta, chwng nijiswo nok huk khaimanai, bichar sobha khaimanai, hangkorni adalot ba khaimankha, ang bini bagwi no koio, ang tai bisi kok salia, jotono ani kha bai khuk bai jara no ano kok sanani lama rwmani bagwi ang belai belai kha tongthokha, tai waisa jotono khulumkha, hambai. Dokhorni ma sinina, tini photo chwng bwsarkha khna, abar bwsarkhai chwng bono ma rwnai bo BJP bangtho. Ani kok bo BJP bangtho, khna tai masa bwsarkha, bo jodi onno atai masa Tripura bwsarkha, hingkai chwng bono bo somorthon ma khainai, ang dophang se ma sinai. Kintu rajniti rok bai bo rajniti ni siniyo. Bo nini dophano siniya. Birendra Tripura no borok bangsa chajiya. Bo rajniti kok sai. Ang tamani rajniti kok sanai. Ang dophano hamjakgo, ang dophani kok sanai. Ang rajniti kok sai. Rajniti tono khaiya. Tono sujug subida rinani kok. To customary law. Chini borok.